la jeune mère. C'est la banale table d'hôte de l'hôtel normand que l'on voit s'arrondir sous son vaste toit, au bout de la plage, à mi-côte. Au mur de la salle, par rang, dans leur cadre dont l'or se pique, une collection unique de tableaux à 35 francs. Dans le fond, sur la cheminée, entre deux vases vernissés, souvenir des hymens passés, dort une couronne fanée. Et, sous un lustre en papier vert, où viennent bourdonner les mouches, joint des mains, joint des bouches, les dîneurs prennent leur dessert. Parmi tous ces hôtes vulgaires, bourgeois de Caen ou de Bayeux, ou en couleur, ronds et joyeux, riant fort au choc de leurs verres. En face de moi, je la vois, dans son corsage de cretonne, toute frêle, toute mignonne, et fine jusqu'au bout des doigts. Elle a 12 ans, 13 ans à peine, cette fillette aux cheveux d'or, bien plus enfant que femme encore, elle a pourtant des airs de reine. À sa droite, éclair et front haut, mais vieux d'âge et d'inquiétude, le père, quel homme d'étude, mange et rêve sans dire un mot. À sa gauche, le petit frère, pauvre enfant à l'air attristé, celui qui sans doute a coûté, en naissant, la vie à la mère. À être malingre, au long profil, à l'œil terne, à la peau de cire, un de ceux-là qui vous font dire « À quoi le bon Dieu pensa-t-il » Or, sur cette plante chétive, éclose par un froid soleil, avec un amour sans pareil, veille la fillette attentive. Malgré le refus entêté de l'enfant injuste et morose, elle prodigue en toutes choses des trésors d'exquise bonté. De sa main active et fluette, vitement, le faisant manger, dès qu'il vient à se déranger, serrant le nœud de sa serviette, pour qu'il y puisse boire mieux, ses lèvres portant son verre, quelquefois, pour le faire taire, lui parlant avec de gros yeux. Bref, en sa charité suprême, sans défaillance, sans ennui, vivant en lui, par lui, pour lui, jusqu'à s'oublier elle-même. À ce moment, rouge de feu, le soleil, se couchant dans l'onde, vient colorer sa tête blonde et se jouer dans ses cheveux. Si bien que sous cette auréole, on dirait, descendant du ciel, quelque vierge de Raphaël qui tient l'enfant et le console. Et je pensais par devers moi, devant ce tableau tout intime, Providence, ô mère sublime, combien admirable est ta loi. Loin de ces êtres qu'elle adore, la mère s'en va pour jamais, mais en sa fille tu permets qu'elle puisse exister encore. Père de ce pauvre enfant chétif, que la crainte de vivre assiège, tu mets, afin qu'il le protège, ce jeune gardien attentif. Es-tu voulu, dans ta clémence, que, pour veiller au bord du nid, en cet ange blond qui finit, fut une mère qui commence.